İsmihan camisi tahminen on doquzıncı asırnıñ, yigirminci asırnıñ başlarında şu biz körgen bina quruldı. Evelki binanı yıqıp, onıñ yerine başqasını, başqa camini, binanı köterdiler. Ondan soñ ise bu camini tarihı, elbette, pek fenalı edi. Çünki sovet ükümeti onı qapata birinciden, yigirminci, otuzıncı seneleri, cenkten soñ ise camini bir Ambar olaraq qullanalar vaqtınca. 2003, dört senesi Çinabad degen bir teş müessise bu yerde iş alıp bara. Damını yañıdan qapatalar. Tabanı cenkten soñ musulman mezarlıqtan alınğan qabir taşlardan töşelgenini beyan ola.